Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil-mobilan tertata rapi ya. Wow, lihat keren-keren sekali teman. Ayo kita ambil satu persatu ya. Let's go. Kita mulai dari yang ini dulu. Di sini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada motor cross. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator pemecah batu. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk derek. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil box. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen teman. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini ya. Wow, lihat yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus telolet. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil keren. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus Tayo. Lanny? Yeah? Were you the one who broke? Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus sekolah.
Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada kereta cepat. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk towing. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada speedboat. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini. Lanjut yang ini ya. Di sini ada mobil bus Tayo. Tayo, help me out. I'm Mitchie. Oh gosh, come with me now. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Pertamina. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada ekskavator sapit. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil dump truck. Details will be listed, or you can go to fastets.com. That's fast, E as in Victor, AST, ETS as in equipment group. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada pesawat terbang. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil balap F1. Keren. Taruh sini. Widih, lihat di sini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus sekolah.
Mantap. Taruh sini. Lanjut yang mana lagi, teman? Yang ini ya. Di sini ada mobil bus tingkat. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Jeep Hummer. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada tank baja. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada helikopter. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Keren. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada mobil es krim. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pembersih jalan. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut roket. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil box. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut roket ya. Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat di sini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil dump truck.
Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk kontainer panjang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil Pertamina. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Wow, lihat. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Widih, lihat yang terakhir ada Big Max McQueen. Mantap. Taruh sini ya. Widih, lihat semua mainan sudah terkumpul teman. Kita lanjut besok lagi ya. Dadah.